Ladies and gentlemen, this is a competition for the Lagos State governorship election. The first person to finish his water will automatically be the winner. So guys, are you ready? We are ready, sir. I will win this election. I'm confident. Oh. Oh. So are you ready? God have mercy upon us. So your time starts now. Winner! Na me be the winner, next governor of Lagos State. Winner! Winner! Congratulations, sir. Excellent. Ọ gịnịkwa? You are now the governor of Lagos State. Ọ gịnịkwa? Ọ gịnịkwa? See, na me first finish this water na. Which one be say na him be the winner? See, me, I no dey play o. Make una no try am o. Make una wan rig me for this election. See, I no be like Peter Obi o. I no dey like peace talk. We go first throw blow well well before I go court with you. My governor. You say na you win me for this election. You will meet me in court with 20 SAN. No wahala na. Do you think that's only you that has SANs? I have a lot of SANs. See, the only SAN wey you sabi na Sani Abacha and Sansan. That's what you think? I have Festus Keyamo and 19 others. Meet me in court. I will deal with you. INEC chairman, I go first beat you. Your own no be anything. I go beat you well well. Make una meet me in court. Make una meet me. No wahala.